Hola. Les voy a enseñar a hacer el like parte 2. Ahora a veces hacer algo diferente. Muy rápido. Y muy chulo. Miren todo lo que es. Y es muy chulo. ¿Cómo se ve? Y no se seca casi nunca. Es muy difícil que se seque. No se seca, pero si dura 2 días sin tapar. Se seca, pero si dura un día. Lo que necesito es cola fría. Ariel yo compré 300 pesos. Detergente rico, puede ser de cualquier. Miren, yo fui a comprar porque aquí me quedaba poco. Y tomó este litro y después lo hice así. Miren, es de ese en polvito no me sirve. Para 300 pesos en eso. Lo hubiera comprado en otro de estos. Porque el negocio que fue en Navidad de yo pensé que ese igual era eso. Que es el líquido. ¿Sí ven? Me tapo así. ¿Cómo hacemos? Ya, vamos a echar la cola. Ay, esto no tiene esto. ¿Ya me iba a ir a trabajar mañana? Dime, pues. Ya lo sé, que hablo mi mamá. Ya, vamos a echar la cola. Ay, no todo. Así un poquito para que enseñar. Algún día lo voy a hacer de 50 colas. Algún día cuando sea 1.000.000 de suscriptores. Ahora lo que no sé es un poquito. Yo miren, si me... Otra pegajosa. Ya más de este. No tanto si no se lo barre. Banda poquito. Si le gusta demorarse, claro, vale poquito. Y si no le gusta demorarse, ya, pero cuando no le sale el tiro, no le van haciendo así. No le echen nada más que no sea lo que le dije. Si quieren le voy a echar colorante porque yo no encontré ni colorante ni nada por ahí perdidos. Es colorante y témpera que será un poco más porque si vieran se me pega las manos. Está muy pegajosa. Ahí sí, se está haciendo. El otro está así igual que el eché, supuestamente colorante. Miren, se lo ven así. Y solo con 2 ingredientes. Súper fácil de conseguir si dicen que no y su mamá no le gusta comprar de ese y lo compran bio o de ese en polvo o homo, pero de eso detergente en polvo no se preocupen, en cualquier mercado pueden vender Ariel así o no sé, un detergente líquido a 300 pesos o 400 como le digo. Parece que decimos 300 pesos, 1000 pesos. Adiós. Espero que la hayan encantado. Suscríbete y darle a like.